Мускоысь иворъёс. Ойдо учком, кин милемын туннэ. Мон Лариса Марданова. Таиз Николай Подсидерцев, «Согерд» огазеяськонлэн кивалтӥсез. Таиз Сандыр. Александр Борисов. Вот, озьы. Леонид Садыкович. Тӥ Башкириысь, озьы. Башкириысь, да. Бен. Ну, удмурт. Да, таиз со кышноез. Бен. Монэ тодӥськод? Но тӥ моным гинэ эн вералэ, тӥ татчы вералэ. А кызьы вералэ? Илья. Илья. Ильяс. Мухаматнурович. Туж умой, Башкириысь, бен. Семёнова Лидия Кузьминична, Кизнерысь. Бен, кӧня нылпиды, вералэ-ка? Куать нылпие. Туж умой. Татын милям кин сылэ? Акбарова Галина Аркадьевна, Юкаменский район. Юкаменский? Ой, мон сое ӧй кылы вал, сэре нимаз вераськом. Лида Осипова, Вуж Салья гуртысь, Кияса ёросысь. Туж умой. Вера. Ну, что сказать? Кин тон? Фамилия, имя. Тон кин? Мон Александр Стрелков. Кыӵе район? Ижкар. Ижкарысь. Туж умой. Татын кин милям сылэ, вождэс эн вае, нимдэс, тулдэс вералэ, курисько. Мынэсьтым-а, мар-а? Бен. Мон Михаил Матвеевич Калай. Ӟечбуресь. Ваньмыз умой. Кыӵе ёросысь? Алнаш. Гожъямын ини. Нимдэ, тулдэ вера. Крючкова Татьяна Никоновна. Варклед-Бӧдья. Бӧдья. Туж умой. Вот, ваньзылы бадӟым тау, таин милям Гербермы быре, и ми пуксиськом асьмелэн Мерседесамы. Вот тӥ сыӵе милям туннэ машинамы. Я чё-то не котируюсь, что ли? Никто не мешает. Не мешает. Ӟеч луэ, эшъёс, выльысен пумиськытозь. Тӥни таӵе шулдыр азьын милям ортчиз туннэ Гербер шулдыръяськонмы. Учкелэ. Тани, ӟеч. Вуоно арын оскисько, ми нош ик татчы вуом.